Amen. Halleluiah. Tuni siapate nupa a pahtawi ding hong paite a kipan i biak Pasian itna tak le upna tak tawh amah phat ding hong pai a tanu a tapa note khempeuh a thakin Topan thupha hong pia kim tek ta hen. Hampha hang hi. Tuni praise and worship sunga i tawpna i sak la ka thangah mahmahna khat hi a, Topan kei ei hong it mah lamdang sang, kei hong it khak zenzen cih pen tha ngah lua ka hih man tua kisak nak le om khong thei lo ve. Kei zong a dai dide pawl hi napi in ah, i mai, ahih manin ah hih a bata pianpa pen Sia Kham Bawi naupa Gin Za Lian hi a, la siam a minthang, la let a minthang khat hi in ah, original bangzah in a hoih zen tam, a bata pian nangawn hih zah tha kingah mawk e cih ka ngaihsut teh a Sia Gin Za Lian, Lian Bawi nangawn zong zahtakna pia nuam ing. In ah tuni i gen nop pen tua hi masa lo ahih manin, a masa in ah kei le kei meisetna hong kinei dingin, ka min Cin Khua Lian, Cin Khua Lian, Mualpi khua piang hi ing. In ah ka sepna pen Mualpi ah zong tawlkhat sem. ZCLS ah 87 pan 89 ciang semin Sia Thuam Thang, Reverend Thuam Thang tawh semkhawmin, tua panin ah Singzung ah kum khat kituah phengin, Singzung panin ah Kaplei veng, Kawlten ah Duwai Chang a cih, Luseiten ah Varpui a cih, ei mi pawlkhatten Tengkol Lui a cih, khuamin li tak nei in ah tua laisan ah semin, tua ka sep sungin ah KVBA, KVBC a kicihna ah tam nih semin, 96 panin 98 kikal KVBA zum ah E&M Director semin, 2014 pan 2016 ah GS sem leuleu in, tua teng tawh ka kum hong cingin, 2016, 2017 February kha in pension na la ing. KVBA gambupi in ah kumcing pension hong pia ahih manin, pension hong pia KVBA gambup le i Pasian tungah zong lungdamna ko phapha ing. A beisa ah ka gentheihna, ka haksatna tampi tak mangngilhin, pension lak takte hong kipahtawi ziahziah ahih manin, aw Topa hoih si cia cin ka lungdamna lian lua mahmah a, Topa in a tua teng mah hong thuak zosakin, ama nasepna mual hong khuppih ahih manin, i Pasian lian mahmah, i Pasian hoih mahmah hi cih a thakin Topa tawh lungdamna hong ko phapha ing ei. A zomin hih lai-ah kong din theih nadingin inntek siapa, Sia Paupi kiangah ka khuapihpa i Sia Sianpui in hong ngetsak ciangin hong pia in, Sia Paupi tungah lungdamna lianpi ka nei a, denin ah i bulletin sungah ka et leh Sia Paupi min mai-ah degree tampi tak kigelh deudau in, BSc, MTh, PhD a ki-at takte ka cik hong zevat in ah, thu gen ngam mawk ding ka hiam cin ka mai hong zum vat e. Ken a tu a mai-a, a mai in ah a tua zah degree a sang ding a ngaihsun lo in Sia Paupi cih ciang bek a thei in, hua Jacksonville ah zong la thei ban lo ka hih ciang a, M.Div kei sen khawng mah in teh ci-in ka cih pian vial leh lawmpa pen Pasian nakpi tak a na lap sang hi a, ama maitang ah thugen ding kong dinte zong ka maizum simsim ta leh, amah man khua nong piu hi mawk ahih manin hangsan takin hong gen lel ding hi. Tua khit teh tuni MC Sunday hi lailai in, kei MC minister khat ka hih hang MC tawh kisai sermon nei ngei nai lo hi. MC Sunday ni simin upa khatpeuh sia khatpeuh kicialin kei la cialna ngah ngei khol lo ka hih cianga, ina MC tawh kisai pen sermon nei ngei lo. Ahi hang siapa nong cih takte tuni pen MC Sunday ni ahih manin MC minister vai tawh kisai mah hanthotna hong pia lecin a cih takte kei zong gensiamna ka neih loh hangin lungdam tak man sang pah lelin tuni inah tua thu kikum ding hi hang. Den inah, i bulletin sung hitaleh pawlpite lam panin siate pahtawina nong neih tak uh teh mipite in siate hih zah takah a na it hi mawk maw cinah ka ngaihsun phapha a, minister thu gen kul nawn mawk ding hiam? Mipite na siate it siam khin, pahtawi siam khin, thu mang siam khin ta na hi uh teh, a no a dingin bang gengen kul nawn ding hiam cinah ka lungsim ang nak suak mahmah hi. Ahi ta zongin crusade khawng a kibawlbawl ciangin a piangthak nai lo teng kikhawm ngei loin, a piangthaksa a lawpsa teng kikhawmkhawmin, i biakinn ah zong hong kikhawm le ut mah sing ei, ka thugen za le ut mah sing i cihte hong kikhawm ngei loin, a piangthaksa a zazasa teng mah kikhawmkhawmin, tuni in zong a telsa, a lawpsa, siate a it siamsa, a pahtawi siamsa teng mah in i gen ding teng na theihsa uh cialeh, a kikum kikkik ding hi hang. Tua ahih manin ah tuni i sim ding Lai Siangtho mun Matthai a lian 10 le, sorry, Matthai a lian 10, a neu 40 panin ah 41 ciang sim ni. Na thugen uh a hong sangte in kei thu a hong sang hi a, kei a hong sangte in kei a hong sawlpa zong a sang ahi uh hi. Pasian thugen ahihna hangin Pasian thugen mi a sangte in Pasian thugente thaman ngah ding a, mihoih hihna hangin mihoih a sang mite in mihoihte thaman ngah ding uh hi. I sim a kammal i tan ciat ading Topa in a thakin thupha hong piaksak ta hen. I simte thei khin hang. Pasian thugen hihna hangin Pasian thugen a sangten tua a genpa thugen thumanpha teng hamphatna teng tang ding hi. Tua ciangin mihoih hihna hangin mihoih a sangte in mihoih hihna thaman ngah ding hi, ci hi. Ken ka gen ngei pen siate a zahtak, siate a it siamten siate neih thupha thaman ngah ding. Pu a itten pute thupha ngah ding. Nu le pa a it a, a pahtawi, a zahtak siam, a pahtawi siamten zong nu le pate thupha ngah ding. Thupha pen a mun a mun a om. Sangsia zong om, hausa zong om ci kai ve. Sangsia a it mahmah a pahtawi siamten sangsiate thupha. Hausa upate a zahtak siam, a it siam tenah hausa upate thupha thaman ngah ding hi, cih pen kei behlapna hi. Tua ahih manin ei Zomite inah thupha deih pha mahmah, thaman zong deih pha mahmah i hih manin koici nilan tawh thaman ngah thei ding a, koici nilan tawh thupha ngah thei ding i hiam cih i theihsa sa hi-in i Lai Siangtho sungah zong tampi tak mah om hi. Ahi sung tawh gen ta kei leng zong, Pasian phatphat lel leng zong thupha tampi tak kingah hi. Pasian thu mang ngeungau lel leng zong thupha kingah hi. Pasian it mahmah lel leng zong thupha kingah hi. Pasian up cih takin um lel leng zong thupha kingah hi. Thu nget cih takin Pasian tungah ki-apin kiniamkhiatin thu ngen lel leng zong thupha kingah hi. Tuni-in ah tua teng gen man lo ding hang a, siate i koicih manin siate tung panin thupha kisang a, i koicih manin hamsiatna kingah kha lai zang hiam? I pawlpi sungah i lamet loh pipi in tuahsiatna, kamsiatna, dongtuahna i muh vatvat khawngte bang pan hi ding hiam? A nu a pa it siam lo maw? A sangsiate maw? Ahih kei leh a pawlpi siapa maw? Hang khat peuh ei Zomite in bulh hi hang. Zong man lel ding hi. Tua ahih manin ah lamet loh pipi a i tuahsiatna, i kamsiatna tampi takte pen i lungdamsak ding zah in ah, i lungdamsak ding a kilawmte lungdamsak zo lo kha thei mawk hi hang. Thugentehna khat hong gen nuam ing. Ahi hang tua thugentehna pen a man mahmah hi. A min hong gen leng lah a thei om ding, a khua hong gen leng lah a thei om ding note thugentehna ci ni. Khatvei lai in ah khua khat ah papi khanglai mahmah, papi ahi hang a kum 30 kum 25 pan 30 kikal khawng a pha hi na. A tha zong sang, tha zong cing. Nak gitloh mahmah in ah. A hiang a gitloh hanga mi pen mawk velh, mawk vuak ngam lo. Mi velh ding a neih a sawm piana a muhdah khat kiphasak ei hi, hua pa hua nu sun huam ing a cihna leh zu dawn in ah. Kikhamsak ve le kham het lo. Pai in ah phinphin in ah hehsak in vua in ah tuk valval. Khuazang bupa tua dana ni khat khit ni khat, kha khat khit kha khat, kum khat khit kum khat. A vuak loh tam lo, a suk loh tam lo. Gilo lo mahmah. Zong a tha uh hat mah in Satan in ho ompih phial ei tam ka cih nopna khat om ei ve. A mimal tel lua kaih cianga Satan tawh om khai, om khawm khai ding hi. Hih pa giangguang le hih pa leltak kihta kei lo a cite nangawn zo veve mawk ei ve. Tua ahih manin ah tua bangin gilo a khuazang bup in kihta uh hi. Hausate in zong kihta hi. Ka sangsiate un zong kihta lai. Ka sangsiate bang mipil pipi, kumpi zum tawh zong a kizom lua. Mangpau, Kawlpau, zum lai lai. A nak siam lote nangawn om ei ve. Tuate in ah Tonzang zum ah khia. Tonzang zum ka cihte a mun bel thei dektak mawk lo ci. Tonzang mi uh ne hi le kilawm mawk ei ve. Sorry mahmah ei. Zum ah khia in ah. A khiat leh tua migilo pa i a pa pen a khua uh ah hausa hi. Hausa kum tampi sem ahih cianga sangsia pa in ah tua migilo pa mudah mahmah in ah kheleng nak zawh lo ding ka te ci a zum ah a khiat leh zumate le a pa hausa pen amau na kizom lel mawk in ah zumate in tua migilo pa i gamtatna gitlohna tel mahmah napi in a pa hausa ahih manin kumpi le kumpi kigumin bangmah cih lo in ah sangsia pa pen zawh a sawm lo pa pen a zo lo lo mahmah in gual lel dipdep lel mawk hi. Ka gen nop thu in ah kumpite in zong amau khut nuai nasemte nak gup lo mawk ai ve. Tua pa pen hoih hi cihna hi peuhmah lo, nak hoih lo lua, gilo lua. Mualpi khawng, phaitu khawng, mun tuamtuam ah migilo tua dan a om kawikawi ve maw. Tua migilo pa pen khuazang bup in mudah uh in ah bang gen liang hiam cih leh Zopau nau khat, sangak tunga heh lo kua om ding hiam? Sangak i cih pen i theikim diam guai? Theikim maw? Sangak pen zan i mut kala i akte hong guksak simsim, hong neksak simsim den ei ve. Nak heh huai lo mahmah. Laman zo lo. Pawlkhat ten bel, thangsiah siam ten bel, siah le bel man thei sam in ah phalbi lai bang kiman diak ei ve. Tua hi in ah a kiman zo ngei lo ahih cianga khuazang bupa sangak tunga kiheh. Hehna ciang tawh bei lelin la kithat zo lo hi. Sangak tunga heh lo kua om ding hiam kici hi. A hiang kitat nai lo hi. Kumpite in a khut nuai a nasemte pen bangzah bangzah in kikhia khia, kikhia khia ta leh awlmawh se lo. Amau a kumpi nasemte le amau le amau na kimu ziau in ah, ka tapa hi in ah, ka tanu hi in, bangmah nong na cihsak kei o kici ziau in, niangtui hai khat khong tawh mai ziau lele. A khe pan pen dangka tampi tak tawh suplawh liangin khe khang ngel ding ei ve. Tuni-in ah ka gen nop niloh pen, ute naute aw, ko Pasian nasemte gina het ta kei le ung, simmawh huai phial ta le ung, neu-et huai phial ta le ung, a na ka sep pa un hong it mahmah lai zangin, hong gup cih tak hong gum lai zang hi ve. Kei zong lamdang ka kisakna tampi tak om hi. Tuni-in ah hih thu i kikupna ding sungah Gamlak Vakna a lian 16 sung ban sut suk ding hi hang. Gamlak Vakna Gamlak Vakna 16 maw. Hih lai sanah bang thu na om hiam cih leh, Korah, Dathan, Abiram, hih mi thumte i lehdohna cih thulu om ding hi. Hih sung teng a vekpi in ah i gen man kei zongin i gen manman gen ding hi hang. Ute naute, Sunday school ah zong na sinsinsa uh hi. Siate in zong a hong gensasa uh hi ding hi. I pawlpi sungah mipil tampi tak nei hang a, misiam tampi tak nei hi hang. Mosi in zong Israel mite a makaihna sungah Egypt gam pan Canaan gam zuanin a paipih tak ciang mipil mah, misiam mah tampi tak mah na nei veve uh hi. Hih mipil misiamte lakah a pangpi deuhin ci leng Korah, Dathan le Abiramte hi a, amau teng hong kipawlkhawmin, pawlkai-in ci se ve, pawlkai-in ah mihing 250 kaikhawm uh a, tua teng paipih in ah Mosi mai-ah, Mosi kiangah va dingin ah, Mosi aw, khengval lua teh, Mosi aw, khengval lua teh, va ci hi. Khengval lua teh a cih tawh khawl loin mi khempeuh, mihon khempeuh amau milip, amau mimal kimin siangtho hi. Siangtho in ah amaute sungah zong Pasian kha om hi, Topa om hi. Bang hangin nang le nang kiliansak tawmin kote hong uk sawm laizang na hiam? Kuan nang za hong kha na hiam? Kuamah hih tavuan vaipuak lianpi hong pia hiam? Kiliansak lua teh, kiliansak lua teh, khengval lua teh ci-in Korah te lawmta thum hong kipan uh hi. Ute naute, i thugen bel hong zaknop het lo ding ahi ve. Zaknop lo ding hi taleh tuni-in ah Pasian nasemte i sukkhak le a lauhuaina i gennopna hi lel a, no pen a mi siangthote vive na hih manun tua ci ding cihna lam hi lo hi. Mosi tua bangin ko bawlin, phin bawlin, khengval lua teh, nang le nang bang hangin kiliansak tawm laizang a, ko tungah a uk dingin nang bang kibawl laizang na hiam? A cih takteh Mosi pen hong kiniamkhiat mahmah hi. Kiniamkhiat phot zawzen. A kiniamkhiatna pen hih kammal teng a zak ciang boksuk pah in ci ve. Boksukin Korah le a pawlte khempeuh zakin, zing ciangin Topa in a siangtho ahi mi, ama mi ahite hong lakin, note ama kiangah, tuate ama kiangah paisak dinga, telak peuhmah a kammal. A siangtho ahi mi, ama a ahi mite note muhna hong lak dinga, tua mipa, tua minute pen note kiangah, hi lo, tua minu, tua mipa pen ama kiangah paisak ding hi. A thu bel kitel nai lo hi phot ahi ve. Tua teng a gen khit takteh, Korah le a lawmte aw, zing ciangin na bawl ding uh, na zat ding uh na in bang hiam cih leh, no teng bek hi loin na pawl teng khempeuh tawh paknamtui beel la unla, a sungah mei koih unla, tua mei tungah paknamtui koih un, sen thum. Paknamtui beel la unla, a sungah mei koih unla, a tungah paknamtui koih un. Tua khit takteh Pasian mi, mi siangtho hong kithei ding hi, ci-in ah sengkhawm uh hi pian ahi ve. No le kei Pasian a kua zaw hi ding a ci nuam ahi ve. Mi siangtho pen no le kei kua hi zaw ding a kitel nai lo. Zing ciang hong kitel ding hi. No tua banga kei khengval lua teh hong ci na hi uh leh hi mah hi. Kei le kei vaipuak a kisuan tawm mah ka hiam? Ahih kei leh Pasian hong seh mah hiam? zing ciang kithei inteh. Tua kong gen bangin zing ciang sem ding hi uh teh, mangngilh kei un. Ci-in ah Mosi in Korah le a pawlte kiangah tua danin gen hi. Tua teng a cih khit takteh a thugen khin nai loin Mosi in ah zomto kik lai-a Korah kiangah, "No Levi mite aw, tu-in za un. Israel mite Pasian in ama kiangah a paipih ding." Tua pen amah le amah kigengen ei ve. Israel mite Pasian kiangah a paipih ding khat. Nihna ah, Topa biakbuk na a sem ding nih. A thumna ah, mihonte na a sem dingin amaute mai-ah a ding ding li. Nam li bang a gen khit takteh, tua teng mai-ah na a sem dingin kei hong khenkhia pa, hong teel pa ci ei ve. Hong teel pa, hong khenkhiatna, nang le na sanggam ahi Levi mite ama kiangah hong paipihna hawmthawh lai na hi hiam? Na mahmah hi. Hawmthawh lai na hi hiam? Bek tawh bei nai lo-in ah bang ci lai hiam cih leh, siampi nasepna zong deih lai na hi hiam? Ci-in ah Mosi in Korah kiangah gen hi. Israel mite Pasian kiangah paipih, a paipih pen kei hi ing a, biakbukna a semsem lah keimah hi ing a, tua ciangin mihonte a dingah na a semsem lah keimah hi ing a, mihonte aitang a dingding a, note gimtang le gimgim a na a semsem, note mai a kikham a na a sem pa keimah hi ing a, hih zahtak ken na sem a, note a dingah gimthuakna ka sep pen hawmthawh lai na hi uh hiam? Mosi in ci zen ei ve. Hawmthawh lai na hi uh hiam a cih tawh khawl lo-in ah, siampi nasep deih lai na hi uh hiam? A cih nopna, a khiatna, a definition gen lai leng, ka za hong tuh nuam na hi uh hiam? Pasian hong seh lohpi in no le no kiliansak tawmin amau kampau mah zang kik le, no le no vaipuak kisuanin, zalianpi kisuanin, i Israel mite makaih ding a ut na hi uh hiam? Ka za hong suan nuam na hi uh hiam? Ka za hong tuh nuam na hi uh hiam? Hih zah ka gim ka tawl, no mai-ah a ding dinga, no tanga gim a thuak dinga kong kikhamna, Pasian hong sehna hawmthawh lai na hi uh hiam? Ci-in Mosi in a langpangte kiangah gen hi. Tua teng khit takteh a thugen bei nai lo-in ah, tua pen Korah kiangah, Korah i a phuaih Dathan le Abiram om lai. Koi, ci Mosi in a nasemte kiangah, Dathan le Abiram va sam sin vua, ka kiangah hong paisak sin vua, ci-in ah kamzol takin ah hopih in ah samsak hi. A sapsak ciang Abiram le Dathan bang na gen hiam cih leh, hong pai kei lua mahmah nung ei Mosi, nang kiangah hong pai het kei nung ei. Bang hang hiam cih leh nang le nang kiliansak tawm cin, nang le nang ulianin kibawl tawm mawk cin, gamlakah nong zin pihpih a, an nong ngawlsaksak a, dangtak gilkialin nong koih a, nong thatthat a, ci lai ve. Nong thatthat a, nong sisaksak a, bawngnawi le khuaizu tui banga a luanna munah hong paipih ding sangsikin, tua mun panin nong hemkhia a, nong paipih a, keugok mah nong vakpih, nong zinpih tawntung a, nong zinpih ni lo a, tua manin nong saphang hong nak pai kei lo nung, a ci hi zen ei ve. Dangkeu dingin, gilkial dingin, a si dingin, thahna a thuak dingin hong sam hi cinah hong nak pai kei lo nung. Tua ahih manin hih mite, Israel mite mit khelkhiatsak lai ding na hiam? Hong pai kei lo nung, cinah vaikhak kik hi. Tua takteh a sinduai mahmah, a lungduai mahmah Mosi pen hong sinso mahmah ta hi. A neu 15na, Moses heh mahmah ahih manin, ci. Ute naute, Dena ciangciang pen thuak zo lai hi. A masa lama ciangciang pen a hehte hang, a sengkhaw muh a neihte hang thuak zo lai na, heh taktak nai lo hi. Tua teng a zak takte, Sehnel gamah nong paipih a gilkial dangtakin puksi dingin, thahna thuak dingin, bawngnawi le khuaizi luanna pan nong paikhiatpih ta sena, cih kammalte, na mite mit a khelkhia dinga hong sam na hiam cihte a zak takte Mosi lungduai zo nawn lo hi. Ute naute, a lungduai a minthangpa zong lungduai zo nawn lo hi. I siate mihing hi. A heh thei lo hi lo hi. A khasia thei lo hi lo hi. Khasia thei lua, lungtom thei lua, nuak thei lua, kitom thei lua. I Pasian nasep ma lai-a i lungsimte bang khat vei hong lut dekdek in ah, peuhmah zong hi kei zong ci-a i sawm dekdek khawng hun om hi ven. Kiduaisak kenken in, Pasian nasem hi sam veng, cih tawh, cinlum tawh kivalh. Mosi zong heh mahmah. Kamsia muksia simmawhna, ahi lo loin mawhsakna a zak takte hong heh lua mahmah ahih manin, a mite ading thupha pia cih thadah in thusia pia hi. Bang tawh thu gen hiam cih leh, amau biakna thupi ngaihsut kei in, a mite tua dan a kampaupau teng, Topa aw, na kiangah hong kikoko hang, na kiangah thu hong ngetnget hang, a deih a sapnate hong ngetnget hang, a um bang kek khatin thu hong ngetnget hang, za kei o, thupi ngaihsut kei o, ci mawk hi. Ute naute, a lungduai mahmah pa thugen hi. Ei lellel khawng a lung, kei bang a lungtom mahmah. Kei khawng ten tua zah hong kici leh, kei zong khatvei ka pawlpi upate khat in ah pulpit pan ah hong kawk ziahziah in ah, hong kawkna thu bel gen dah ning in, kei zong hak ngam nawn lo ve. Kei zong a pulpit mai san lian khawng a tu hi in ah, hak ngam lo, ka mai zum lua, kun ngiungeu. Thu a ngetsak zong hi tuan lo. Tua le ka pawlpi mite a kikhawm teng pen tha ngah lua e. I siapa bel gual lel ei. Kona ngah ei. A mawhna khialhna tun pawlpi mite in kawk ei cin amau kigualzosak mahmah hi. Kei pen gual lel cih taka gual lel mai kai ve. Tua ni pen. Hia ka tapa Pa Thawn in a thei man tam lel thei keng in ah. Tua zah in ah ka gual lel, ka maizum, ka hah ngam loh ni bang om veve a. Sia Paupi zong om veve in um lel ing. Ai ta amah mipil khat le thum khat ahih man zong gen kha khol kin cin. Kei bel no kiangah ka teci panna, Pasian mite it nading ka deihna maw, ka pawlpi mite ka gensiat nopna zong hi tuan lo. Tua dan in ah hong kiko a, i maizum mahmah a, i hah nading kithei lo hi. Ka nuai vang le tum ning i cih ni hi. Aw Pasian, kei na nasem hi sam veng maw, simmawhna nak thuak sing e maw tua ci. I lungsim khawng a tawp ding, i lungsim hong om damdam ze le. A hiang lah tawp lo sam cih khawng. A hiang guai, dena thupatna ka gen, kumpite a nasemte gum mahmah a cih bangin, kei zong ka ginna lona thei e. I pawlpi i upaten tua dana pulpit mai khawng ko takteh, kei zong a gina lo deuh mai sam mah veng aw. I maizum kawmkawm a kei zong ka mawhna ka khialhna bel om sam mah veve ven taw. Cin kimu veve e. Hih kisa tuan lo. Pil zong kisa tuan lo, siam zong kisa tuan lo. Cingtak kisa vet lo kai ve. A hiang hong kikotel i maizum sam ei ve maw. Ahi zong maw guai, Pasian hong it maw ka hih manin, Pasian kei lamah pang veve. Gina lo kisa napi ing. Pasian kei lamah hong pang lo mahmah in ah, kum khat sawt lo in tua pa pen kei nuai pekpek ah, kei sangah kum 10 ah nau zaw hi napi in ah, hong khansih leulau mawk in. Hauh cih taka hau in ah, a ni ni ah a sipuai hong min lua. Hong hau khat e. Inn mun lo gam zong nei zuahzuah mai e. Tua zah dongah Pasian i tawisangna a ngahpa in ah, a nasempa pen hong selpho khak teh, Topan kei hong it mawk a, amah pampaih kha mawk hi. Ute naute aw, a telsiam nen Topan thupha hong pia hen. I siate Pasian in gum veve mawk hi. It mahmah lel mawk hi. Gina lo phiphiai taleh, zahtak huai het lo hi taleh, piltuak het lo hi taleh, zawntuak mahmah taleh, ama nasem le aman sathau a nilh hi mawk ahih cianga na gum mawk ahi ve. Ong gum mawk hi guai. Tua ahih manin i siate zahtak ni. Tuni a na bawl uh bel tha ngah ngiat ing. No teng vangin kei zong pak kual bang, pak hi awhsakna bang ngah ka hih manin nak lungdam ing. Tuni in ah department kim in siate na pahtawi uh pen limci sa ing, namtui sa ing. Na lungsim tawng un, siate a pahtawi na hi ciat ta un. Topan a vekun thupha hong pia hen. Tua ahih manin Pasian nasemte pen gu nei mahmah a, i sukkhak leh i tungah lauhuaina khat teitei hong tung mawk hi. Pasian nasemte lawng kei un a cihna om lai ven maw? En vel lawng cih thadah a khat veivei i ut uh nuam khawng bawl thei lai ve. Pasian hong gup mahmahna khat hong gen lai ning, kei nangawn zong. Khatvei ka inn uah mi khat hong hawh in, a min gen lo ding, theisak nuam mahmah ding. Hong hawh in ah, pastor khawng ci-in ah amau hong mai ngap hiam, sum nei ding khawng a hong um mawh hiam maw, sum leitawi hong kineih ven, sum leitawi in ah ken lah na pia zo khol lo ve. Kei zong, amah zong la mi hoih taktakte ahih loh lamtel ka hih cianga zong ka neih loh kawmkawm ah a na pia lo hi mai ing in. Tua le heh peuhmah hih tuak ahi ve. Meltheih khuasung khawng a te kiangah, na en dih uh, hih pastor pa pen hong kam hong tuahsia ding hi ei, ka bum hi ei, ci lian ahi ve. Ni khat kei Kawlpi pai in ah ka ciah cycle tawh ciah in ah, ka inn tung lian e, pastor quarter inn tung lian e, bikhalap tung lian pen tuk nading, kiat nading bangmah om lo, suang la om lo, singbul la om lo, bangmah om lo. Napi in tuk leu pong mawk in, exhaust pipe le ka tan kibi kha in, sopah ni nei lel ei ve, sa mahmah cianga zato kipuak loh phamawh. A liam hi ziau. A bang hanga hi tuk ziau a liam mawk kei de. A hiang kei dam kik. Pasian hehpihna tawh kei dam kik. Hong bumpa pen kum khat kai lo, tu-in tai in si hi. Ute naute, Pasian nasemte i sukkhak leh amau zong bel thuak veve na ven. Amau nak thuak zaw lai mawk ahi ve. Hong bumpa pen khansih, sihsia, violent death a cih maw Mangten, a sengte tawh si ziau mawk hi. Ute naute, lauhuai peuhmah hi. I siate it lel ni, zahtak bawl lel ni, thupi bawl lel ni cih. Zo nai khang i guai, na ngaite ta lai bu. Mosi hong heh lua mahmah ahih manin a mite thungetna, kikona thupi ngaihsut het ken Pasian aw ci-in ah thu ngen a, amaute tungah ka khelhna khat zong om lo hi. A la uh, a gan uh khat zong laksak bek keng. Pasian kiangah hong kisial, Pasian mai-ah hong kiciam. Amau hong muhdah nadingin, hih zah liangah hong langpan nadingin, amaute neihsa ka laksak om lopi Topa. Amaute tung ka gamtat khialh bangmah om lopi. Khial lo napi in, a neihsa uh ka laksak om lo napi in, hih zah hong langpan uh, a thunget uh dawng kei uh. Thupi ngaihsut vet kei uh ci-in ah Mosi Pasian tungah hong kiko ta mawk hi. Tuate Pasian in a sep ding hong kipan ta. A nasempa thunget pen a zizu lua mahmah hi Pasian in. Ute naute aw, Pasian nasemte thunget pen Topa hong dawng hi. Ka ginat loh phiphia uh hang maw, hong dawng hi. Kei zong ka nget tantan Topa in hong pia hi. USA bang pai nuam mahmah sa mai hang, pai ding ngen ngei vet lo. Nungkum zum ah ka sep lai in ah, hong kisam in ah, bangbang hi leh Pasian nasep nusia nuam lo hing. Zum ah nasep ding tam lua mahmah teh, nong deihsakna, nong itna thei ing, hong pai zo lo ding hing, ci-in ah nolh. Pension ka lak khit takte leuleu e, ka nasep nawn, om nawn lo leuleu e cianga, nong sam nop le tu nong sam thei ta ci e ka cih vial le, hong sam ziau in, visa ka lut le ngah ziau in ngei maw. Topa na ka nget tantan hong pia takpi mah hi. Ina lamdang sa ing. Tua hi teh Mosi in a mite ading thupha ngetsak nawn loin thusia ngetsak ahih manin thusia tun dingin Pasian hong kipan ta hi. Bang hiam cih leh a masa lai-ah i gen, zing ciangin a cih pen tun hi taktak ta, a zing hong tung ta. Na pak namtui beel uh, la unla, a sungah mei koih unla, tua mei tungah paknamtui koih un ci hi vo guai. Siapan theih ding, paknamtui in bang khiatna nei? A paknamtui beel in bang khiatna nei? Tua ciang a mei in bang khiatna nei? Tua pen a mi lup, tua a langpang mihing 250 teng tawh, Korah tawh, Dathan tawh, Dathan tawh, Abiram tawh, a mipite tawh 250 teng tawh, tua paknamtui beel, a mei, paknamtui teng kingsa in ah a gei-ah paisak hi. Biakinn kong, biakinn sungah lutpih hi. Tua teng khit tak ciang bang piang hiam cih leh, Pasian hehna so vengveng ta ahih manin, amaute tomno sungin ka beisak nadingin, ka beisak theih nadingin a kammal maw, amaute tomno sungin ka beisak theih nadingin hih mihonte lak panin kihem un. Moses a zong pen thu a pia hi ei guai. No tegel, amau tawh na sihkhop loh nadingun amaute tawh omkhawm nawn kei un. A masa in ah sengkhawm uh a neih laitakin mipite tawh omkhawm in ah, zing ciangin thei na ve uh te. Na paknamtui beel uh leh mei leh paknamtui sungin ah tua teng tawh kigingsa phitphetin omkhawm lehang, Pasian in a mi siangtho leh ama ahite hong tengkhia ven cin, kei pen ama sawltak ka hihna, ama nasem, ama teel ka hihna, tua hunte thei na ve uh te ci-a a sengkhawmna pen amau tel zo lo. Tu-in ah hong kilang petpet in ah, amaute tomno sungin ka beisak theih nadingin mihonte lakah panin kihem un. Topan a tate, a nasemte it mahmah ahih manin, tuate tawh a sih mang loh nadingin, a sih khop loh nadingin hoihtakin hilhin kihemkhiasak hi. Ute naute, kihepkhiat theih nading mun om leh kihepkhiat ding mah hi. Pasian na sem nan ciacia i omte ta, a kulna zong, kulna zong om sam ven cin maw, kihep nading zong om kha thei ding hi. Mosi le Aaron pen kihepkhia ding Pasian in thu pia hi. Ahi hang maw guai, Mosi lungduai mahmah sam in ah, Topa Pasian, mi khat le nih mawhna hang lelin mipi hih zahta a sih ding kilawm ding hiam? Ci-in a thumsak veve hi. Dena ka gen bangmah in, i pawlpi ni mite, thu um mi siangthote hong tuahsiat taktak uh teh kicik zia sam hi. Kihehpih mahmah hi. Hong kawk lai-a na i sak mahmah, i mai a zum mahmah hang, tuahsiatna lianpi, vangkiamna lianpi, bang hiam khat hong tuah tak uh teh kidah mahmah sam in ah, aw Topa, hih zahta liangin nang a thuk ding maw, i cih kik bang om mawk hi. Tu-in zong Mosi pen mihing hih zahta a sih ding teh pammaih sa veve. Israel mi vive hi mawk hi ven. Levi suante hi lai ve. Siampi namte vive hi lai ve. Korah, Dathan, Abiram te i phoih teng pen, a tua teng kekin amau Mosi le Aaron langpan kha mawk uh ahih manin, Pasian in thah khit dinga a gen takteh khasiat nasa in hehpih huaisa kikin thumsak kik mawk hi. Hong sim leng, Pasian aw, mi khat khialhna hangin mihon khempeuh tungah nang heh ding na hi hiam? Mi khat khialhna hangin mihon khempeuh tungah heh ding na hiam, ci ngeungau hi. Amah a huamkhakte nangawn suakta lo hi. A paupau pen Dathan, Dathan le Korah le Abiram hi napi in a pau vet lo a phoih guan teng nangawn zong Pasian nak heh lua hi. Ute naute, siate a langpangte huam sungah, khuang sungah, party sungah, member sungah na kihel khak veve leh zong suakta tuan lo ding hi teh, suakta tuan lo ding hi hang. Thumsaksak napi in Pasian in maisak zo lo mawk hi. Tua ahih manin a pawl sungah kihel se dah in. Siate a langpang khat om zenzen leh ama ginat kei leh siapan thuak na bem, ken siapa it lel ning, nang na langpan lo leh langpang lel lo, kei bel kihel kei ning hi, i cih ziauziau ding. Tua bel a cian hong pia nuam mahmah ing. Pasian in a tate gum hi, a nasemte gumin pampaih ngei lo a, amau a nasemte a langpante ahih leh koih khong het lo hi cih hiah mu hi hang. Pasian in ah tua banga na thumthum bel hong sang ning e ci het loin bang na ci hiam cih leh, amaute khialhna khempeuh tawh note hong kiphiat khia kha ding ahih manin, a ci lai ve. Amaute khialhna khempeuh tawh note hong kiphiat khia kha ding ahih manin, hih migilote puanbuk panin paikhia unla, amau na khat beek lawng kha kei un, hong thum ing. Pasian in leh thum zaw lai hi. Tenah maw tawh a suksiat nop vanglakte, a neihsa lunggulh vet kei un, a neihsa khat zong lawng kei un. Lawng kha vet kei un, hong thum ing, amau tawh kikhawl vet kei un ci-in ah Pasian in gen lai hi. Tua panin ah Mosi le Aaron pen Pasian in suaktasak hi. A mite ahih leh den ciang hong pai lai ding hi. Mosi in ah bang thu bang kam hong pau lai hiam cih leh, Israel mite aw, Korah le Dathan le Abiram phoih uh-in note khempeuh aw, na thuak ding uh gimna pen pongmana a kithuakthuak, pongmana a piangpiang, a pongmana hi pau hi tuan kei guai, a piang ngeingei, nisima mipite in, mihingte in i thuakthuak gimna nam ahih leh bel kei bel Pasian sawltak hi lo ding hi. Ahi hang na thuak ding uh gimna natna pen a piang ngei nai lo, tu tawmah a piang tawm ahih leh tua pen Pasian mizatpa, Pasian sawltak hi ding hi, ci-in ah tua a langpangte mai-ah gen a, tua a gen khit a sawt loin bang gen lai hiam cih leh, tua a piang ngei nai lo a pian leh Pasian sawltak hi ding hi a, tua a piang ngei lo i cih pen lei nuai-ah a hingtangin lei in hong valh tum a, lei kamka a, lei kikhen kham a, no tua sungah na tum hithit uh leh tua pen kei Pasian in hong khenkhiatpa, hong teelpa, hong zatpa, note mai-ah a ding dingpa, a mi siangthopa, ama a hi ding hi. Tua ni ciang tel na ve uh teh a cihcih pen tuntung taktak ta hi. A nuai-ah simsuk leng bang na om hiam cih leh, hih thute a gen khit phetin amau nuai-ah lei kiphel kham hi. Leitang a kamka in Korah tawh a kipawl mi khempeuh le a innkuanpihte uh le a neihsa khempeuh valh tum hi. Kei phuahtawm hi lo hi guai, Lai Siangtho kammal hi. Leitang kamka hi. A piang ngei lo pipi Pasian piangsak ziauziau hi. A beisa in ah Nargis mungtai khawng, tsunami khawng a hong tun ziauziau pen Pasian dan a thuak, i thuak nadinga Pasian a piansak tawm hi lel ahi ve. Nargis le tsunami pen koi piang masa zaw hi ta sia? Tsunami mate. 2004 ahi a, 2003 ahi a. Tua kim khawng khat hi na, kei Philippines a ka om laitak, Manila ka sang kah laitak hi in. Ka kikhopnate pen Pasian a um a zahtak mahmah pawlpi khat hi bilbel ahih cianga, Pasian um lo bel om kei maw pawlpi khempeuh. Tua tsunami in ah, Manila pen sia mahmah ta leh sukha lo bilbel ahih cianga, Tua Thai gam, Thai gama numei kizuakna tan khempeuh sehnel leitangin vukcip cih thu za ih cianga Pasian in tua siatna mun pen siansuah nuam hi. Siatna a nak siat lua mahmah manin tua mun pen Pasian lungkim nawn lo a siansuah hi. Ei Manila khuapi pen Pasian in hong it lai-a a tate thungetna hong dawngin Manila khuapi hong sukha lo hi. Cihna a teci pan uh za kai ve. Tua na lian khat peuh a pian leh, a piang ngei lo khat a pian leh Pasian in dan hong pia hi ve maw i cih theih ding thupi hi. Tua ahih manin hih leikamka cih mawk pen a piang ngei het lo thu ahih manin Pasian in a piang ngei lo khat hong pian leh Pasian i mizat hi ding hi a cih pen amah Pasian i sawltak, Pasian i teel ahihna hiah hong kilang hi. A tawpna ah hamkalh suk ziau ni in ah, sau simsim ahih teh. Tua bangin ah mi Dathan tawh, Korah tawh, Abiram tawh, hih teng i nungzui mihing 250 teng, a neihsa teng, a gan teng, a vekpi in ah lei in a valhtum khit ciang bang kam hong ging hiam cih leh, a Israel mite sungah a ki-itsak, a minam a ki-itsak, a kithukhualsak mi honkhat hong om ahi ve. I thukhual dan zong Pasian khat veivei a lungkim lohna om kha tam ka cihna khat. A it takpi mah i hi tam, a it lo pipi khawng i hi tam cih khawng kei le kei ka kikhinkhai, ka kitongtat ciang. Tua bangin mi tampi tak hong sih takteh a nungta lai Israel mi Mosi i makaihte sung mah pan bang kam hong ging mawk hiam cih leh, Mosi aw, Mosi le a zong phun sansan uh a, Topa mite thatthat mawk hi teh, Topa mite thatthat hi teh, ci-in mihonpi hong kiko uh hi. Mihingte hih banga na thahthah pen hoih lo hi, a cih ciangin Pasian hong lungkim lo lo mahmah, tua Pasian mizatte a langpang mite a sih khit takteh, a it kinei in, a thukhual kinei in, hih bangin mi na mawk thahthah a cih takteh Pasian, hi mah ei, mi that kha mawk mai ngei. Mosi in zong, ei, khial kha mawk mai ngei. Ute naute, Pasian thu zangkhai ngaihsut kha i ngei, ci vet lo hi. A sepna bang, a hihna bang mantak tangtaka a sep geugeu hi lel ahih manin Mosi te a zongte pen na lau het lo hi. Tua laitakin ah tua bangin mi thatthat hi uh teh ci-in ah a mawhsak laitakin bang om hiam cih leh, tua mihonte a langpangte kikhopna sung, kikhopna buk pualam a khuadak uh leh mei hong kai. Pasian in na lamdang a bawl ding ciang van gingsak, khua phiasak, meilum kaisak. Mosi in Tina mual tungah thukham 10 a lak ding teng tua bangin zinling ziahziah, khua phia, meipi in mual tung teng tuam. Tu zong na lamdang piang ding ahih manin Pasian in tua biakbuk meipi in a tuamsakin, Pasian vangliatna nakpi tak hong kilangin ah ci, Pasian minthanna hong kilangin biakbuk pen meipi in a tuam hi. Tua a langpang teng nangawn si uh a, ci a tom gen ni. A si bekbek, dena 250 sim loh, 14,700, 14,700 tak mihing in sih lawh mawk hi. Kong it ute naute, tuni-in ah thu tampi i gen kha ahi zongin, i gen nop pen Pasian in a nasemte it mawk hi, it lel hi, gum mawk hi, pampaih ngei lo hi. Ka nasemte lawng kha ken maw, a cih man mahmah hi. Pasian nasem a itte in Pasian nasemte thaman ngah ding hi, a cih pen man mahmah hi. Tua ahih manin Israelte sungah zong Pasian tawh sun le zanin kikhawlkhawl napi in, a Mosi tungah Pasian nasepna lamdang zong a kilak zong mumu napi in, tel thei mahmah lo a nasemte a langpan khak uh ciang, a langpang teng bek zong si loin a kawm laka, a gei-a, a pama a na gum, amau nasepna hoih a sa, a na panpihte ciang nangawn dongin sihlawh ahih manin i siate zahtakhuai kei phial taleh, pil kei phial taleh, zahtak ni, it ni. It siam kei, zahtak siam kei a i langpan bawl leh ei bek hi loin i zi i ta in zong thuak lawh ding a, i suipu in thuak lawh ding a, i beh i phung dongin, i pawlpi bup dongin kithuak lawh lai ding hi. A telsiam dingin Topa'n a vekun thupha hong pia ta hen. Lungdam ei le guai.